kai tamo Sejong kamu sih. accident bike ke kha Auto bay. auto bike Kelai mani. kai ni boro dokumen kha Orang bising. Yang narok kenai boron phai to mani school kongra ni phai mani. boro thang hostel ni Hostel ni ke boron nogo thang ni to mani no ko thang na am bhasa. okay bike accident kha Auto dia auto bay kelai mani ta. auto bike kalai mani da na tayal ka gari be thutayo Terak betul. Accident umani jaga tabu kogrok bai diatuk ani dara saima yang kaiba ang bo kogrok la suk kurung ya tobe ang jeman mani mote ang nariwano je mia accident umani 10 tariko abo jongpui jola gongrai high school ni student thapui molsom bo 2-3 दिन आगे नी langai ri phajak bono o lockdown ongnai hinoi tai waisa hostelo dana ni master tai allowed laya ni bagai nahanan nangkha apuro dokil puro bini buma bai auto kaisa o auto ni malik bo aro bini charai pore jak kepil puro Jompok Nogor, Bajar Layoi, Boromura, Kamani Somoyo, Tik bus kangat ni Trak Payoi Abu Bai. Jong tu nukjak yaro phed pherlai jak kha na bahayong lai kha. Jong tu saimaya abo nipore je gotona nipore jong 1 gonta pore se jong siu kaiba jong ambasani Hayoi accident ongkha jongno biang janit langkha hinoi uchrai ni buma ol khlayo abo bo kaham khai kok saimaya yang narwas ongmani bagai ingkai charai no wana mani bagai buk kaham khai kok bo saimaya jongbai ingkai jong logalok no jong don sura parani jibi bakak panai jong thangkha bini buka kai ang bini kaka kai tai jini bukhayong kusu bini kaka o thabu ni kaka kai jong nukha o hospitalo manja khabro bai yang buka to kap kaboi lama o se kap kaboi phaika bahai jane ongno hinai khai jong phai nukha unconscious kunu jong bai kok saimaya buma bo yang daktar bo naijak yakho jerai no wana oi omahai siongkha jong no nugoi dine ane dine khai pusta nogo pukuroi khai taiga sak boto kunu jalani besakri 3 jona burai mamang ongo kai 2 jona okraro na kai para bisingo bangla medium poreri kai kusung kai ba maya to yaklayoi taide kaham school hinai english medium poreri mani abo sitabo ko mahai durgotona ongjak khang kai ba brownie bini hakuini buma bai buka tabu kuno tam sasinai emne kuroi bai jubai angkai to imo jodi daktar sakhangkai operation ni kogrok angkai to brau umahai operation khainani
ओंखाय फादारत लांनानै सम्बल करै आबुनि बागै जतन bo खुलुमै सानो tabuk norok CT scan ro akhro dak laijaka CT scan miano borok khlai khawai kaisa abo bai abo o CT scan no doctor samani motengkai abo report BC hamia emne subai le jongno saya report asuk hamia abosmi jongno bukhabuna kuma no busaka jong joto je browni loge tongnai rok no busaka kai taiwaisa kini bukung bara doctor bukhayai sau taiwaisa narauno hapuino CT scan khlai runai abo report surgical surgeon sar songni report mote jong kam khlaina nangnai imusai kalang khatengno tabuk norok lukurong ni thanibo tamo sanamusung ba tamo sannamusung tabu jotono Tripura hamtrai khlainai ro tini lukrok ro ni sako jong muchugo ucharai 13 bosor ni charai no mathangnani bagai buma bukhano ko sajo khainani bagai jong sano misa je manma mote